Cinema kané régam nolum kumpadung. Nolum ngo agom ako lupangko kadung. Sé cinema sém kadakdo, sokusin mobile camera dokki recording imapé. Édémpé recording inam lokki, cinema lalené producer kídídé aipé ngasodung. Édémpila nolum ngo lumo lumo lupadung. Kala dudakdo sékosin, camera mobile kokki recording imapé. Ménggapton réngama. Nolu édé imurdém sékosinei imapé. Ngoluké Mising dírbí sém turyar mopé émna édé lupadém nolum ngo ludung. Édé imurdém imílo Bharatiyo Dandabidhi Ain nok Copyright Act 1957 nok 13 dhara dokké 38 dhara dopé. Jodi mobile lo nokol nam, recording nam gangmílo 50,000 ko dorpayépé, odokké 6 bosor ko jail lo dupayépé. Odokké laptop ba computer lo sogappa mílo bí 3 lakh ko dorpayépé, odokké bí jail lo 1 bosor ko dupayépé. Gotike raija nolu appíngé ménggaplang. Ngoluk lunam agom sém nolu togaplang. Odokké Mising dírbí sém pupojar punam légapé nolum appíngé ohai ojug dém ilangka émna ngo kumpasudung. Aseng, kaju. Sob gíto, kai. Abíng. ছাৰ, আমি বহুত দূৰৰ পৰা আহিছে। আমি অৰুণাচল প্ৰদেশৰ পৰা আহিছে। আপোনাৰ কলেজটো বহুত নাম ভাল আছে বুলি শুনিছে, সেইকাৰণে মই ইয়াতে মোৰ ভণ্টিক পঢ়াম বুলি লৈ আনিছে। Very good. মই বহুত ভাল পাইছোঁ। অৰুণাচলৰ পৰা ইতিমধ্যে আমাৰ কলেজত বহুত ল'ৰা-ছোৱালী মোৰ কলেজত পঢ়িবলৈ আহি ভাল নাম কৰি গৈছে। অৰুণাচলৰো ভাল ভাল নাম আনিব পৰা, লগতে তোমাৰ দাদাৰ সপোন, তুমি দাদাৰ সপোনো যাতে ভাল ধৰণে প্ৰতিফলিত কৰিব পাৰা, তাৰ কাৰণে তুমি সদায় যত্ন কৰিবা। আৰু যদি তোমাৰ কলেজৰ এনি প্ৰব্লেম হ'লে মোক ইনফৰ্ম কৰিবা। ঠিক হে, ছাৰ। তোমাক মই সকলো ধৰণে সহায় কৰিবলৈ যত্ন কৰিম। Thank you very much, sir. একদম আপোনাক আশা কৰিছোঁ আৰু ছাৰ। হ'ব, হ'ব, ঠিক আছে, চিন্তা কৰিব নালাগে। Thank you, sir. আমি আহিছোঁ নহ'লে, sir. Okay, okay. No atí pénam kama. Atí péso pénam kama. Hoi principal sir lé nom takam responsible ém. Aiya, abi. Aséng, dakpong, tatpoto. Téttíné péttén amin gíné college. No porinamém aipé poripai. Nok porinam no ngokkékom amin gípai. Tatdung. No aipé porilang dé. No atí mípénam kama. No atí problem gímílo principal sir ko lala. Tatdung. Kaju. Aiya, abi. বাইদেউ, আপোনাৰ খোৱা বোৱাত বহুত ভাল লাগিছে। अच्छा लगा है ना? হয়, বাইদেউ। इसका दाम कितना है? 230, বাইদেউ। ठीक है, ये दीजिए। এয়া লওক, বাইদেউ। हो गया भैया। टोटल कितना हो गया? 230 দিলে হ'ব। लीजिए। ठीक है। चोर, चोर, चोर! पकड़ो, पकड़ो! मेरा बैग लेके चला गया। হেই, ৰ! হেই! ক'ত পলাইছ? হেই, বেগ দে! তোক কি লাগে? হা? এইটো লেডিজৰ বেগ হয়। বেগটো দিয়া। তই লেডিজ নেকি? বেছি কথা নক'বা, বেগটো দিয়া। কি হ'ল? হা? যা ফুট! তোক মই। পলা, ঐ, পলা, পলা, পলা। অ', এয়া তোমাৰ বেগ, লোৱা। আৰু শুনা, চহৰত বহুত চোৰ ডকাইত থাকে। ভালকে চলিবা। অ', তোমাৰ নামটো কি আছিলে? আচেং। অ', ধুনীয়া নাম। তোমাৰ ঘৰ ক'ত আছিলে? অৰুণাচল। অৰুণাচল? ঠিক আছে, যাওঁ। Okolai ajon bí mélíksunamko mapa matu. No aru mandung. Among ngokké apí siyum aséng idung. Okin poin kumang kendung. Lubisula manam agom do okon? Lubito ajang, ngosin tadlirang mana. Indun kangkan, ngo hilo kampona yameko kala. Apí si ménama ikai. Kangkan, dalokké kendung. Bí ngok méngképé, Assam sok Mising yamekopé. Oh, Mising yameko? Aidan kabo, Arunachal tokké Adi Miyu mano, Assam sokké Mising yame. Ani pagdi gupum sumil kapin kinna. Acha, Amíngém kentoma. Amíng kenma? Okolokké nampa? Édémto kenna toma. Amíném kinma. Okolokké édémsin kinma. Ngo yummi kabo. Ader ader manggol duto. Sa, sa, ai ngom né dumun tomane. Atai nokkom lengap tomane. Ngokké adai kabong atai. Ngokké atai 1 bigha kom duda. Ei lomna lebut gorto. Botor gíbudéké. Hei Tuser, yo, okko mélé mikki mikkil kalu. Babu, dupoto séguti sim ngol gapopé. Okkom dunga, yo, si gopét popé. Lomda, lomda. Sagita. Kapikan babu? Holo nok tato Tongkesor ké dukan olop gíla, piyas bar ngarok repota. Higa, ngané rém omna lagu dei. Dopang apa? Okko, piyas ko. Hei, piyas ko. Menggap tagbo. Lomna ikang. Piyas émnang. Okko kané babu? Piyas ko miyémílo, segera omana momangé. Piyas ko, piyas ha. Oh, piyas ko. Ha, piyas ko. Piyas, piyas émna lomna ikang. Ikang. Piyas, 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 piyas. Odak do, segera ma polangé ikasun. Miktubal guboro dupé. Lulung nam agom démi mippan tukang. Piyas, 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 piyas. Piyas, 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 piyas. Nongo. Piyas, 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 piyas. Tani tatso, tani élém tatígapé karan gela, nokkom ngo gípané ané. Hei, nokkom pilamang dei ngo. Ngokképé gímarapé. Bole ami képé MSR ipé gípam na. Parpara margo nam dém, ani subane na. Ai, ropé nama, ngo sakka barémpé gílíng kano. Érémpé lukupasi lukuyak dei, agom aimai ako, lubidungké. Ami tumboneng kaboné, tupsik kamané ropé namméla. Tupika. Tani élém tumtum duluki karan dula. Okkom dunga, no okkom bamar érémpé ngom lukudungo, ngom no tumtum duluki katona, okolop dukdun, nom ngom démpé nara, tupika. Hei, no sakom takri sukkadu, nom silo ngom ma. Yok tu de, okola yok tu de, saguto, no saguto. Hei, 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 tokkiranye, nom ngom medan ma, tokkiranye, hei, tokkiranye, momang ngom silo. Hei, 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 sika, silo, paiso, medan mang. No ngom tagien, sém kadan, nokka dem bayak sém okkas bottera. No ngom tagien, no ngom tagien. Dolu raga mai, lomto, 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 lomto. Sété pisori milbo sé ngo mokibo, mokibo. Ya. Menapa, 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 lomto, lomto. No, ayo moko kon. Ayo, mokibo. Ya. Mokito, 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 lomto, lomto, lomto. Ya, ko takibo, mokibo, lomto, lomto, lomto. No, ngo silo magai. Yes, yes. Sété pisori milbo sé ngo mokibo. Yes, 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 yes. Hei, no ko dukta ka? No dum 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 kiyam katon. No me silo, madan gema. No ngo, madan gema. Hei, no ngo silo. Babu. Hai, kapikan? Babu, mikpan sutoku. Mikpan sutoku? Piyas kom tu na mokolok nomai. Apa yang lagi nai? Lamna dukang. Okko ko lairang? Okko mikki mikkil kadun? Su pirop lo taiye len gayepé. Ena kapil nadun? Agom দিয়ক। Édé anna, agom di anna. Nok aporém kosop toka luyen. Bomlen dobo, tatiga. Émpé atai bomlen biyépé, ngok lípo sém ya, nok lípo dé sol píkak poya dunam pidang. Lodé mami érang érang lo apo tíngko lumapé, kapila ukum bomna donam ko mémabon. Misa atai. Nok ainé kakamém taiyo. Nok yamnéla ma dunam arsa ainé longobo. Ngo kinsurang malang yamném lalang ngo kapai duji. Misa atai Butbora. Bí agomém taiyo. Bélé ngoluk yowoilo gomé ako dung, kangkanodak. Bímíng na aikopo. Bélé lébéné bémé. Bélé lébéla mé lamtém gílamabo. No bélé kapé amil bilingkan. Hei, no sinda lubat dana luyokai. Menying péjabu yo ko pala, koné dé, alé dé ajung létko gamdang na. Atisin ma, kangkanodak. Ainé nga édar aiyé. Aglí samíl damnapé. Bí lébén tani dé duggelamai mana. Hei, ataya, nom ngo damdo bilamada. Oi, tami biscuit ém kabilan na dadun. Babu, oi. O babu. Okko kapikan? Tani asikan? Dukan sé Tamit bí biscuit ém donga bebo. Tamit bí? Tamit é dadung? Tamit bí dadung. Domoto, domoto. Kapikang émdang atai? Hei, Tamit é dadung émdang nana. Tamit dé nu édík doyen. Oi, Mon baba na. Nok baboi totok émdak. So ako taiyé lenggerop jonggol dung. So piroplo. Tamit mang ya kapopé. Okkom bel mang. O Tamit kai. Dukan ké nachok dupotoka. Ngo taipé. No ngom dunan arém biyelang. Biye. Biye. Alam nagkang. Nolam naglalangko. Bí yatgelan ngom gíkanai. Bí 11 ongko. Ngo 12. Babu! Kapikan? No dangkol Tamit bí nai madan. Bímang, ngoluk dolu sok tani Tamit bípa. Bí supak, ngoluk dukan alok biscuit ém donga bam tobo. Lomto monapé. Ai, agom ko pa aipé lukinné totomang. Sé kapi lommang né. Koyébong lubip lagé, tani Tamit bomna. Agom kosin ai 20 bosor lukinné mane. Kokala koyélang na. Sino ngo Tamit mémang. Démpé lígdanto. Atai! Are tani Tamit dém démpé lígdan nang ataya. Hei, okolo pé dukun norém? Nom ngo silo turpé mamai. No gíbat du mala. Hei, okolo dukun? An matak. Nom biscuit an matak. Nom ngo silo mamang. Nom silo. Oh, makali. Nom ngo. Okolo silo dukun? Nom ngo. Kami no, nom ngo mabéma. Iki no. Porong no. Nom ngo ek taka betakuang. Nom ngo silo. Nom ngo. Nom ngo bar. Porong. Nom ngo. Sala. Iki jare. Porok jare. Tui kana maure bom kalangka. No grat polangku dé. Nom ngo kébangém bayé. Dopson jare. Bekap ngok dukan sone pegang dan pilaton. No dé Tamit no. No alok ngok dukan sé gíalangku. Nom ngo hu. Jersa lukdan popé. Dopson jare. Tato, o tato, babu Pikas ko lulukda. Hoko Pikas? Hah? Oko kani. Pikalas pialas kona. Oko pikalas pialas? Pias kapen? Oh, pias kona. Sapa murkor? Adi ara kamnan? Barngare kona. Agom dé arro. Namun pila nurung lukamalang. Édé doi dé arro. Hei, ango dé, ango dé, dakpung, dakpung. Béna, béna. Méyum ké lunam, pobinam yame. Béna na. Íngkítoka, íngkítoka. চুলাই নে? অ, য়েছ। দাদা, আপোনাক বোলে তাই চিনি পায়। অ, চিনি পাইছোঁ, চিনি পাইছোঁ। এই যোৱাকালি লগ পাইছোঁ নহয় এইক। অ, হয়। হেৰি, তোমাৰ নামটো আচেং আছিলে ন? হয়নে? হয়। আপোনাৰ ইন্ট্ৰডাকশ্যনটো ল'ব বিচাৰিছে তাই। অ, নিশ্চয়। মোৰ নাম আয়াং আৰু মোৰ ঘৰ সোৱণশিৰি কাংকান গাঁও। তোমাৰ অৰুণাচল আছিলে ন? চাবা, চহৰত ঘূৰি ফুৰাৰ আগতে সাৱধানতাটো ভাল। বহুত বেয়া মানুহ থাকে, অলিয়ে গলিয়ে চোৰ ডকাইত থাকে। Thank you, যোৱাকালিৰ হেল্প কৰাৰ বাবে। Thank you very much. Thanks. Welcome. O, nokké okolokkan? Ngok dolung Majuli. Majuli? Ngo Majuli dolung lokké. O, séka? Aita, aita. Nonyi ganyé lékopé dudak? Kaiya, ngonyi roommate. Anyipak lékopé dudak. O, édémpé. Roommate. O, yes. Roommate. Aiyé, ríksutíl duye. Karíksuyéku. Aiyé. Aiyé. Bye. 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 Ai nénga, okum saipé rongam dumalang? Rongam dunga, okko rongam kan? No hinda. Yamangko lagi dubo mala. No édémpé mésu mésula lula kapíyén? Ao bí ba okko yamyeji? No ao do okolai lo kangkin tatkin manam konéngko dugamye kupé. Ngo édém yamé goglamang dei. Ai okum kapé no édémpé ludun? Ao bím training dém bingappo moto. Ukum sop gípo motoku. Rusupa supo lapé. Ao bí ba tatyeji tatmayeji. Kapila tatmayen? Bík abbongo. Ngok kanam yamé dém bí kalígru supaye. Odokké bí ngok agomko tatparuye. Odokké ngo lékongko agom ludo, ngo agom tatparuye. Nok ao dé nok agomém tatyépé émna mésudang mílo, ao bí gíko marapé yamé dém kabí tatbíla lénam daiyayépé. Édémílo édé bona. Yamporom télé télé, tajík dolu tolok, kadan birbolko omo oi puni. Gídan na anyéko polapé. Émpé agom lobo pakola létang mala. Students, তোমালোকক আজি psychology বিষয়ে শিকাম। Psychology is the most important subject in philosophy. অকণমান তোমালোকে গুৰুত্ব দিলে ভাল পাম। Hey, you. কি হৈছে তোমাৰ? Oh, yes, sir. কিবা অসুবিধা হৈছে? No, sir. তোমাৰ যদি কিবা অসুবিধা হৈছে, বাহিৰলৈ যাব পাৰা। I'm extremely sorry, sir. Okay, ঠিক আছে, বহা তেন্তে। এতিয়া আমি আকৌ গুৰুত্ব দিছোঁ চাইক'লজি ছাবজেক্টৰ ওপৰত, ঠিক আছে? তোমালোকে ফিলচফি ছাবজেক্টটো অলপ গুৰুত্ব দি পঢ়িলে ইমান Angong, lomto, lomto. Konno madam dém ayo porai jara. Kojok agom dém popotoka. Lomto, lomto. Okay, baba. Édín agom. Migom kai, lupoto. Nom suddo masang supo. Kai ejon, lubitak bong. Thank you. Silo aipé nom kangkandop kadung. राज़ क्या है? Atí kama. Ngolu Adi tok mímír kídí kapila ríkídí kangkan. Aropé aipé kangkandop kadung. Aro lang. Nom ngom ngo kampo idop kadak. Noluk Adi dolu topé ngom léko gíbolangko. Aro, aiyé. Ngolukké Solung gídíng September lo patidak, odo alangkupé. Oh, September lo? Solung gídíng. Solung festival. Aiyé. Ayen. Aiyé. Aiyé. Motep kanam Adi toropé gíkílíngkodung. Tolok duné tani kídídém gíla kangkílíngkodung. Odokké nok ajon do okai lulukkan. Okai important agom dungani. Ma, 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 atí kama. Oh. Ayam pamlo. No dupoto, manyi mapé please. Ngo ajon ako talung. Ngolu gípong kaba, ager ajo dungani gípong. Aiyé. No dupoto dé. Ayang. I love you. Hey, come on everybody, let's come to dance with Say. Lesu lesu la, I love you, émna num lulang. Apila manilampé mote mote poino dudang. Hey, lesu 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 la, I love you, émna ngom lulang. Kapila manilampé mote mote poino dudang. Enappa tokrek pé, mingmo tokrek pé, yokko loko suyeno. Ono langowing, ono langowing, ono langowing, mo pusok roja rani, ono langowing, mo pusok roja rani. Lesu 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 laila, you émna ngomong lula. পৰ্দা, ফিটিং চাফাৰী গাড়ী ki, AC kané oinom Alto গাড়ী ki, nom deboye, nom saboye, nom deboye, jet plane, উৰাজাহাজ গাড়ী ki, Super Splendor ki. Ai Tamidan. No okko agerém gerpon no morum? Ai no lori sém son agerém gerdanyébon. Mélo malang aba nom jail lok lalin takakon. Ai dopsong ager dém no mélamane. Aru mémabone no. Yowe gama. Iki tammém dekoi bujun dakkom. Loge loge kéra dakku. Télé, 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 dopsong tém. Bala makanang arabo bodaru ko tumna lepaye bím. Bím ajilang gilen mokum lagi mang makanang alokké. Bí nolukong kosoma. Ai, dopsong. Dopsong ager dém. Télé mépénam makama. Régama, ngok tuptaru sémpatto. Ngo dopsolíma. Ngo tani sé dopsolí danma. Ngo majjadak do uyom mobitoma émda. De ngom ristom koinang kalém ibipénam dungka émda. Émpilaru ngo tani sé dopsongka. Sé alak sé oni sém Régama ngom teksotte. Sé alak ru sé oni koli de. O, tani rai dak. Alak dé dopsorak nei. Sab alak dém bi. Kaso, kaso, dupoto. Kaso, dupoto, kaso, kaso. Sab alak dém bi. Alak dém kaso, dupoto. Ai, dupoto pula. Kaso, dupoto, dupoto. Dupoto. No tengmang oro mong alak sém kaso. Dupoto, kaso, dupoto. Sab alak dém bi. Jai Ma Kali. Okko? Okolo? Hai, okolo? Okolo anele? Oi, kai, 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 apu, kai, kai, kai. Kai, kai, apu, apu, apu. Aiya. Yes, sir. Are kogri sa. Taniel musa bota kapung sang kigel. Sa ayo, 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 ayo. Ayo, bosa, ayo, ayo. Sa, sa, sa. Ai ba kogri. Ole re, ole re. Sa, sa, oro keranto, keranto, keranto. Are bench kolato. Gerpoto, gerpoto. Are, are, kangkano beten, kangkano beten. Ai, ai, ai. Kogri, ayo, ayo, ayo. Yo, kolok kaso ai tani sé. Ayo, ayo, ayo. Asa so. Asa so, asa so. Anna, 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 anna ito. Are, are, are. Alak dém, alak dém, ayo, malis to. Ai kangku, ai kangku, tani sé ai kangku. De, tani sé ai kangku. Régama, i tani sé ai dungku. Ayo, bida mix, idakun. Ayo, posang kangku. Tani sém ayo, kangku surung kuma kangku. Régama, i kai. Ayo, busa to tani kangku. No ngolum aiyop kangkin nadun. Ngolum kangkam ladun aiyop. Kapé ikan? Okolokké kapidogém sémpé ikan? Médíryo, médíryo. Kapénam kama. Aiyépé, aiyépé, aiyépé. Ngo Adi amo tokké. Ngo Megu dolu tokké. Ngo kaminém tonomém tak. Ngo aika osunam métun makolo gídom. Ngom Adi amongé bennutto. Ngo ingko émta kensu tukuma. Ngom nolu gílík teiku. Ngok télé Adi amo topé. Sé appíng sé Misingé. Mising dolung sé. Ngolu Adi tokké tongné sé Mising dolung. Nokké posomané bokkosin kama. Nom ngolu supak kangkanopé gílíkíku. Sé tani ani sé nom kangkanopé tolopé gílíkíku. Odokké ngolu supak nom okoin bikupanam kamang. Sé ngoluk Mising érkokkona nom bidun. O, sa, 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 ipa, ipa. Sa, médíryong nok kabyong. Dei, ngolu lékong bírang dei. Sé Mising galungé. Nom ngokkosin bipanam kamang. Ngokkolokké sém nom bidung. Nokké médírpanam okkosin kamang, nom aiyop gípík lígéku ngolu. Ngo takamém kumpasudung. Ngo télé Adi dolu tokké. Ngo silo nolu ayangém pala aipé míbodung. Nolu ngok sé golam bolokém turmolangkula ngo apungé aipé míbodung. Sa ngo gípoyéku. Aiyop gípík líklangku dei. Sa aipé gílíklangku. Kinnang ayang. Wanying mamunsunam sém. Abíng kenmílo anyong kogom toríksumayé. Kapila? Bí ngom supak dolutok médam papa kalídak. Bí ngom supak milo gínamném ajukusiné tolíngmayé. Kapila malíksumayé? Nok kaikélok aiyop koyé. Ngo alodok sogap dangel nom koyé. Kapé koyé? No tatlídam. Please magbo. Nok bírmé sém aipé ngo malíksudak. Nok bírmé sém ngo kamap dolamang. Bímpé amam ngo sipagé. Please magbo. Please magbo. Ngo maseng ma bi. Narapé kolayé lang. Kolayé, kapila kolamai. Ngolukké abu bí marmílo aimayé. Appayé. Apké? Sidaggom nom uyu bigel gitu. Hé, yampo anyé lékko ben pansulangkupé. Ajon ngosin yampopé dulídagai. Émpigér kapin, ngolu idangér uyung moyémda. Ngo kapé idaggom siro gípíru popai. Oku iyén angon? Ngoluk lekelok ya tato bulum urum apin bidagemda. Édé urum apindém bidodém ngolukké longé akon lokké yotpara. Ngogo manmin kupénammai. Igela, abu bí ngom yampo laríksukolayé. Kabiyanai. No porakso ngolu kolok goglík. Aiya. No ajon no dupo tobongka. No sé room sém yampo aiyop kasi mosingér gílangkuka. Aiya. Ajon ngong midan nom goglíkíku ako. Gídan tayé. Gídan tayé ako dé sa. Ajon tatdun, amil gípé émna médung oké. Tatpo ajon nitom dé, amilé gípé émna médubon. O, Bayokuli, Bayokuli, agom ako tatdun ma? O, okkan? Nokké midangém rusek tomala. Hei, jajade, sékképé? Élé kangkan dolung olok ayangké ouba oubí nom tatkap gídung. Nolu aropé ludune? Aropé. Aroi. Aro. Ayangké ouba oubí gídun. Ayangké ouba oubí gídun. Ajon, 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 aipé émna méboi. Aiyéna ngolu mitpan kumapé dé. Sino. Sopé tobakbo. Ba, magu town lokké gídungku na, aipé style mol gídungku je. Style? Sa kangkané sosma koson gom takun. Sang kangkísong. Kalík dan agjon ngom. Nom kalíkma. Sang ngom kangkísong. Ngomka kalík dan ajon. Kalíkma ajon. Oi puli momin kalík dun. Ami kalíkman kapíyén. Amupé nolu sego segol gatana nolum kalík done. Hey. Kapé magba, aila gídungkun? Aila dung. Noluka, ayamla dun? Aila amé aibat besila denggol dung. Okol dusong kinsoima, ei ajan. Noluk agom dé ngo tattinama bidung. Oko agom ludun? Ngolum kapil tatdun, no oi pulim tattopé. Mama ma, ngo okomsin kinma dé. Magbo no kinmane, oi puli kolang nokké midang émna amé rusek tumalang. Midang? Nolum séko lubidang dé agom dém? Dolung réngamé appíngé kinap kabong agon poloso nonyik midang émna. Magbo oi puling mida dolong gílíkkap gíyé malang ngolu. Donam tínam aiyop dobolang dé. Odokké kangkané yame kosin kabila. Sé bulu oko agomén? Kapé ngom midang dém? Émpémílo kadana, agom kídídé édébong. Ngo gerpanam ager kídídém, ngo réngamém gokkumsugela, ngonyiké omé Oipulimé nok yamépé ngo bipé émna toruksudubong. Odokké kadana ngo kané tanima. Daro midapéna ngo bilatomabone. Kumsudo solan biyebone. Mama kadana, kanam kamadé lédík agomé. Supak ngom sé ukumso yamangko lagidubong. Sé míjí séla ngo, sítungémpé kangkamsula dudo. Silo aoren gípíngé kupobong. Magbodé gídungkumíl kadana, kalígo dangel gíkupobong. Édé tu agomdé, kapil kamain, kalígo dangel kangkupo. Ao bísin gípíng kandakkubonna, gípíngé yekubopé. Oi, Minda. Tonsero kona. Sa. Aiye, aiye, kadana, métobo. Aiye, aiye, kadana. Métobo, métobo, atíma. Kapinma, ajuk dukbolai. Sa, sa, sa. Tonu kotaku. Sa, longka. O, lokula na obo gídokubon. Aro tu kadana. Alak kunong magbodé gípíngdungkubon. Ao, ao na aila gídungku. Aiyepé, aiyepé. Owa, okumso ala gíadung. Owa. Kadan mituré gíadung, nokké akénanya. Kadan mituré? Owa. Okolok kadan miturén? Elake kondolung olokké. Magbodé aila gípíngdungkun. Aila gídungku. Magbodé lamté pédung olo okai ngasod pato matu. Ma. Oko ngasalémsin patoma. Sa míl kadana, ngolu gípong gípobong. Sa, sa. O, sa, sa, kadana, sa. Sa, magbodé ngolu gípoiku. Sa, sa, kadana, kadana nga, ayo gípolangkubo. Ao sé, gane amopé migel gídokuna. Aila gídungku ai. Odokké ngo tu yamangém katakbong. Ayo da, kangkano da. Ale, kadana, kadan mituré ngokké, nok kakénanya. Odokké sé loni lo marang so. Nok midangamsin ngolu mobiyebo. Ngom babu nolu lékkosin lutatko lumapé, kapé ngom midangém rusekton? Kapikana wa. Ngom yamangko lagikabong. Nok obu éddíko atérodé tumna duyen. Nosin okumso dumayémílo. Nosin okumso dumayémílo. Olo tolo dugongola duyémílo. Odokké awa, nom ngo yamnédém labiruyebo. Odokké nosin ngom yamangko lateruboi. Odopang ngo mépol duye awa. Okodém mangkum malapénam dubon. Ngokké awa, ngo agom tatda. Odokké ngo agom tatparuye. Babu, noluk agomdém ngo tatpé, tatgemang émmang. Émdaggom ngokkésin ngasodko dudak. Ngok ngasoddémsin nolu tatpopai. Kapidan awa, no kokai kapé kikane, Oipuli bí aimane? Ma awa, Oipuli bí aidak, bí ainé koné. Émpigela ngo Oipulim lalamai. Ngokké angupé ménamko dung. Okko? No okkom dunga? Oko agomém mélenpé ludung no? Ma aína. No répin agom luyok. Ngolukké aína, aníng supsuka gípakyépé. Dolung réngamé ngolum yirkayé. Takírém sukkayé. Ngok asosém kapila nolu tatkinman? Owa, ngo ta:nolo poril dungkolo, ngo ko:né ako malik kalík sullétung. Sékon aína ko:né dé, okolokkén? Owa, dé ko:né dé, ngolukko sokkémang, Assam sokkémang, bí Adi amo tokké. Adi amo tokké? Ma, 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 ma. Édém bulu ngok tatkuluyo. Ngo édém togé sulama. Odokké tolokké din bota toko miturém molama. Ngoluk édém miturém lupen minsu takbo. Lulat kunana lamba kamabo. Édém bulum lugoyo. Édém bulum lugoyo. Édém bulum lugoyo. Tanmang ngo. Ma babu. Ngosin aipé matakbong. Ngokkésin malat kuna lamté kamabong. Kapila? Kapila mitpan damain? No lambé do, aima nasarko gípa sudagai, no édém silo mitpan payeku. Odokké mitpan supaye. Ma babu, nolu dékko ludaggom, ngo télé ko:né té mitpan lamaye. Mitpan nam agom nolu luyok. Aidak émpo mílo. Aidak. No édé ko:né dé mitpan dama mílo, ngolum mitpan tok. Ngolum mitpan to. Ngolum mitpan to. No ngo awe amílo, ngo luna agomko taiyai. Ngolu supak kédan miturém kapé lulaiyekun. No turra dutok, ngo turra dunggemabong. Ngo turra dunggemabong. Yoktu dokola, ngo jokki sul siye. Ngo siye. Ngo siye. Ngom simote. Ngom rokayo. Ané ngom rokayo ngom du. Ngom malikte. Ngom malikte. Ngom malikte. Ngom rokayo. Ngom simote. Ngom simote. Ngom sékoi rokayo. Ngom sékoi rokayo. Ngom sékoi rokayo. Ani ngo. Joda. Ngo kol barren suye. Ngom simote. Ngom simote. Ngo ami yirkap turra dunggema. Ngom rokayo ngom dung ané dé. Ngom rokayo. Ngom rokayo ngom simote. Babu. Ngom simote. No édémpé luyo. Kapila no siyen? Nok awa ngo. Kapila nok agom tanmain ngo? Owa. No. Nolu. Motobong nolu. Ao sé supak ngo gípídungku. Gípíng gísotpé kapé nolu sémpé agom sém lukané? Kai wa kai gíatoku. Aiye, nolu malik sunam yamangém labipé ngo. Labipé. Kai awang sa tuku talang olopé. Kasié, nok omé Assam amo bíkké édílo lahayékuné. Híro yam hadéku híro ké bík bí langkolo gíké. Pírí dungkubong hangkuma teteng hayékékubo pé. Nok omé hi Assam amo bol ingko koi pori duna? Ngo kenmari bíké porinamém idokom. BA, MA, BA dém ya dék atíko ludung, ngo kenhéma. Idokom bíké bí dé ila, bímé holo dolung, school hol medamé idoku émém. Dé na mébom hila, kíduné bík bí. Dé lula bélo, medam idoku émla porimotuné. Dé ila ngo hayékom totíla porok kokom rinna métung. Aying amo bélo porok konam doa dodi, adin konam doa dodi míla. Élo abe. Aséngkom omé aséngké Assam bélo yenamé bojéko ikébong. Kanggor dékumílo omé asémé kangké mídé. Kaling aikom ikékua. Idom aiye. Hu anyékumílo ngonyi ala kayéku. Ngonyi gíoyéku ha. Ha, ayékulo lutat biyé holo. Ha, ha, ha. Aiye, ha. Ha, angong anyé, béna ngok omé hadungkuné. Ya. Ai nolu kongka otola. Aséng, kaju. Ya, atta bulu. Aséng é? Aidung ai. Ya, asé bulu. Assam béloké kampu ila hadungkua. Assam bélo yela. Ansong idéné, mimum ila kampu ikada. Assam mole la, Mising mole ludung. Dun. Ngokké bírmé da. Assam lo porimotung ai bí. Bí supak porila medam pé ikai. Supak dolu sona bí ngoluk omang émna koraiyéné. Ngoluk dolu sok bí medam pé na ikaboné. Kampo ikangku ai. Ngok bírmé tu. Kaju, kaju. Supak takamé kangkinyé. Kaju, kaju. Tala ta sapola. Kaju, kaju. Kaju, ha. Kaju, kaju. Abe, dunia mulamang. Ina, aséngkom mandungkom dai. Kaju, aséngkom tomlaju lékopé gídopé. Kaju, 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 kaju. Kajo, kajo, kajo. Appa, nori nolu ai? Aidun nolu, aidun nolu? Aidung. Ongkolo iyén nolu? Ngolu oingon kolo nandang né. No oingo ko lenmen gémain? Ngo ko menmen gé. Anyong ko dupong. Ha, ha, manapé. Kaju, kaju. Gílapé, gílapé. Uma kídar, anyong ko mépong dupong, dolung kídíng, sinyingké solung kídí sémé, ngolu irgarupé ibosulapé, odok légapé, ingkoko lidu lidar dok gogéla, kapé kapé ipé lagiyé je édém ngolu lubosupolapé. Ngokom nokké ponam dém tolík do. Ngolukké sinyingké gídísipé himé irgarupé yedopé. Ngolukké former MLA Nong Bora mé tomdopé. Chief guest pé goglíng mílo kapé yedi, no kapé mídodi, angodé. Dolung kídar, ngolu Nong Borang mé tu tomtobo da manying, ai. Ngolu sinying Oset Moying mé tomkulaju ai. Bím tommílo ngolu irgarupé ilayé médung. No, gam no kapé médun? Kajo, bírmé kídíngé. Kajo, nolukom, ha, ponung ko ipotola. Kaju, kaju, angunga. Anung, anung ko ipolaju. Kaju, kaju, kaju. Angore nok bírmé hi kennamé ila adung kuda. Nok bírmé tu, nok kala. Dolu, takam lancuna kuam poraye mene. Abu kídíngé, ngolu oing makolo gípoyébo. Ha, ha, lomna gílang dei, ngolu. Kama. Aye, ha, ha. Omam ké mimoi kampé, dolung lokké kom dékérupé ila po. Kampé yambung bina. Ai Aseng, édíl pítokun no? Mélo adungku. Nolu aidung ai? Aila dung. O, Aseng bí son, so nama ikan. No asama kitoné? Ma, kimada? Sodune. Gídungi je. Slim figure bonai dumna. Nolu kenma édé dolung ami dé. Odokké no aila gítokun? Aila adungku. Supak okolo bí? Supak oing makolo endang nana. O, aiyé pésa, gípong kaju. Kaju. Oi, kapé idung? Oh, kai. Kai. Asa dolung kídar. Sinyingké adang apa régosim nolu kapé rubosutun? Dé discussion ém tu ngolu ibosuto. Ngolu minister ém tomnam agomém na ngolu pobosutona. Dokké abu kídíng artist program dém ka? Aiye, nonye decision ém latopéna. Nolu ainé ko nitom gokjiné ko tombotola. Hi dolu ém pura irgamo paye sinying gídí hém. Sékom gongmílo aiye song ai. Démílo Ralo Mirim tommílopé. Bí aidung. Bí irgadung. Stage program nokom aidung. Aiye. Nolu ainé nitom gokjiné ko goklang. Noluk decision ém nolu lasutola. Ai. Déna. Assam lokké mako gokpayépé. Aiye. Nolu program ém dé aipé ibopé lagiyé dé. Aha. Aiye, gokbiyé. Asengé, aingé mabese dupodon? Dupo. Kabanam yame kadon ya? Yame kadung. Ngom ako kabilangka dé. Aro, aropé lagiyen nom? Lagidung. Ha, iye démílo ngom abiyen na. Mínamo, nolu oing padun? Padung ingkolo. Ngolu ina badahi ngolu elo anggaye, elokdan ngolu ogaye. Ha, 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 aiye. Magbo, no ngom sidop goglíkgel okokosin lumap duje, kapikan? Oh. Ngonying midangém ou babu lubangém ko tosaglíkto. Ngosin kinsoi tomang kindang Ayang. Asin arang arabo aipé mélíkka lusul dunam. Ayanok lédulo midaram tatbeksula ngo aipé mépukang. Ngo silo okoloi dusong kinsoimang. Ayang, I love you. Oipule. Turdakso tani lokké édílo mépo gadaksong, édílo médír gadaksong sékosin lulamang. Magbo. Turra rudakso mépo médír appíngém paye. Okoloi silimangko dung émnang mala. Léko mépo léko médír émnamko dumala. Kinda. Magbo nokké okolai médír ngasotko dungnamílo, sukkolokké ngolu odísém mépo moyeko. Magbo, nosin arodém lusula. No ngom aropé kalíksul toríksutagi toríksumaye. Kapéna ngolu koné tanié. Amino léko gímílo aming aralo yamépé ida. Kapéna ngolu porogapé. Benmílo lékodo mésilangkuma. Oke. Nang ma agom ako lupé mako gurutto. Magbo, supak komong no odokké dé luposula, aimayeda. Baima ladak ladak okkom luposuiko. Magbo nokké meji ngolu kindang mala. Oipule nom ngo aipé madak, nom ngok amap dulamang. Lomna ngonik midasém danggol lapé. Magbo ngolu baimo gípo boikubo. Ai ataya, no témpé menki menki menjem sul duyopén. Ai atai no tatkímané. Asin agomdém yekla mayoka alum na dupé kamna nitom dém mobidang mala. Tatkítak. Tatkítak émnai, Oipuli nom ngo aipé médak, nom ngo langkupébong, émna bagampé taniyém luladoné. Atai English pé paktobopén. Ataya kapé English pé pakgen? Atai sémpé. I love you. Do you love me? Do not tell a lie. Atai nok agomdém mipakpé lie ako tell nidiba émna lunam dé malang. Noluk bengma tuman agom kídém ahom mépotaksa. Oi atai, hello, Oipuli gídunampé idak no olomai gíla bekpotaka supak. Atai, nolu asup dupolang dé. Gíkang, gíkang. Sa, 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 aiye, aiye. Édémpé, arolang. Oh, Oipuli. Nom na ngo agom ako lupénamko dungai. Oh, ngosin nom agomko lupénamko dungai. Sa, no lémpéng sa, gípong ikangku sa. Migom, no agomko lupénam matungan lukítoka? Ma Oipuli nom lupoto. Ma, nogum lupoto. Ma nogum lupoto. Ngok asin sok mélíksunamko, ngok turdak sok turdonsunamko. Ngo aipé mélík kalíksula dungai. Édé mélík kalíksunamdém, silo ngo bím ngo ríksudungku. Migom, silo ayabé gípídungku. Ayangko oba obí, ngom kokapé gídagai. Oba obí sin togesuto. Ngo aipé mépodung migom. Migom no ngok mébomsunam ajoné. Ngok midado appíng agérém, no kadum madumsula gerbopai. Ngokko mété. Soko ikan. Migom. No taddu tanmai? Taddung. Nokké mépénamé kama. Nok midadém ngo appídém kadum modumsupe. Nokké okkosin mépénamé kama. Nok midado ngoi dunggusupe. Dunggusudan gel nom ngo midap bipe. Thank you, migom. Samílo ngo gípoyéku. Atai, kapikan beglato ma? Oi, atai, okkom luton? Kapikan atai? Kai, atai. Kai, gílangku. Angong asengé. Oi. Kaju dupola ju. Anyongko dupola. Oh, dupoen. Ha, iye. Delo no dutola. Ha, ha. Asengé nok Assam yamelok doyingém ngom popotopéna ngo tallíngé idung. No tallídang? Nok yamelok doying botomém ngo tallídung. Ngo ménam yame do agomém no aipé tallídun. Mana potola. Aiye démílo, ngo takam agomdém pobiyé. Bím ngo kapé ríksuton, kapé kalíksuton. Shopping complex lo, ngo Serang rela dungai, dolo, dokpiyoné ko, ngok alaglok money purse ém bupakla bompakkang, dolo ngok yamedé, aipé kukto. Dolo, dubbom danna bag dém, lalat bitagaku. Aropéya. Dolo kéna bím ngo lunam ikang. Bí kapinakon kindang. Kapinako? Aipé majodak. Aidune aimane, sadune samane, keras ngom lukute, keras dungge lukute. Nom ríksukumanam, bojeko ikabong, nok ayang pamanam, bojeko ikabong, lamang ngo turadu, silamang ngo turadu. Miuma. Donyi Polom pesul ludung, no ngokké ngo nokké. Ado dubai pamadak, turnam sé nokké légange. Obo nori píndagom, nesile insandagom, ngo ngokké ngo nokké sidagom sin sijon sulapé. Aro ayangém turyar molapé uiya. Iuma. Ngokké asin arabok nomé bomsunamé, nom ngo mitpané lamang. Ngokké turdak takam sok nomé tinsunamé, nom ngo ményogé lamang. Donyi bí kayapé, Polo bí sin kayapé, monyi gaipé ménamé, turyar dudopé, mopusé kinyapé, tani takam kinyapé. Miuma sina ngola nom ngo malagdung. mane, saduné samane, crush ngom lukíté, crush dunggé lukíté. Hai, pédong wadak. Aseng kaju gílangkupé. Pédong wadak. Manapé, kaju. Kaju, kaju, kaju. Abíng, no silo íngkoloi anyéné? Kapikan? No okolai aptak gíkol gíyéné? Lutopéna, kapikan? No simín adínko dolídung. Simín? Are simín dolída mílo ngo yumra takam simín momagel nom ngo doboyékuda. No íngko simínko doyén démon luto. Dobíngé, domoto, domoto bíme. Jinamé ila. Emlokom alangkumara nok bírmé bottei do domoto. Domoto. Bí ngok bírmé da. Takam dolu si kinpé lagiyéda. Bí poragap gídoi. Humpé gíla, student kídarém na ai. Aipé porito dei. Porila bottan tanipé iyépé dei. Émna bí manyiriyéda. Luyiriyéda. Ha mama, apukam lata uka. Ha, hopé. Nom sidumko bottanko bombiyéku dei. Na yop dulang dei asa. Dawoi. Boba kota nongol idi batot takil kona bidi. Is. Hai atai ode kona bidi dé ayang bímalangi. Oi, nolu aipé ménam dém émumopé méda. Aipé méyémílo bíng okképé gípé lagidak. Ngo bím lapé lagidak. Édé agom maumpé. Oi puli bíngém aipé médak, ajon kísapé. Ngosin bím aipé médak, ajon kísapé. Émpé mé latai no midado gípém na toríksuto na, gígémang na torík. Kapil toríksumaye. Oi puli bí ngok ajon. Bík appíng ager démé ngo gerdum modum siyén na toríksu. Aiye. Émpé mílo no sémpé ito bopan. Nok ngasod appí dém. Nok médír mésong appí dém. Oi puli midat gígéla. Appí dém, nitomopé tomsar sudan nabo. Dei atai. Oi, tanié dupoto. Tatdun, dupoto. Ha? Okko kapikan? Dupoto, okolop gídun. Dupoto, dupoto. Kapikan? Angkite patan. Édé mui pana. Ha? Okolo? Ha? Okolo? Oi, édé pinama. Angkite payan nom ngo lubisuma dudone. Ngoluk dolu so ayangké midangko tatpatung nai. Midang? Odokké kapikan? Ha? Okkom sémpé yiriat dunu. Ngokkai midado génamoko lagiyé mala. Génam? Kai pator sé jurao kona. Pator sé do? Okko pator sé do? Auké lok kídíné, ega bedu gasor dung. Élém bulum odoi gakuman okol gayakun. Pator sé do. Hey, no komil bong, no mode mosin ne milaman no. Babu ngomsin aru aku ang pasang kulai ngosin midak dupamala. Pasang babu samping nasi kana kulai. Agumang pesuk jang okke. Ayo, kok si mantakan. Ngowoi bela génaman dar benko rolík sulamala. Ben mík dopa géladung. Abeng mana sa? Lesti ngom géladung. Babu aja. Kasa song sarkan dar pen jempem kadang. Kayo magol dunia. Okko. Hat, iya su. Nok tato tong kesarang ke sempin andar pendun. Hei, garam ka. Hei. Babu ngom garu kokong rebi mabai. Kabi aina, ngokké porogapil ko kopenam ko dung édém kogélam nom ngo galuk kotolong rebipé. Lagi mabuk rebinam. No bí bíngém agomém tanmílo, kapédí nom iyéné, nom bí paiyé, nom bí patpagé namin, no kensudun. No anyiman, Dé kagéri namé. Nong gokol mílo kagéri dunai. Anyipé lagi duda. Nok bí bí nom aho maye hol. Mom, aya bí ngom ménam idung. Ngo gom bím médung. Ngonyi sibo turbo suyamné pesu kamun sutak. Ingkolokké nong mébom hunam yame dé? Bí Assam amolokké Mising yame ko moma. Bíkké ané abué Assam amo bokké ngom kokolo hayam dak. Ngonying mamun juko arado. Ngo ingko kote kinju toma mom. Nom ngo belo Assam belo ilo mago no méling mada. Nom ngo pori dopé mi mélik tuané. No kapél kan agér idun ai? No anyiman. No kapél dé kan agér idun ai? Wa kamano. No anyipé lagi duda. Ngo main jute. Mam no kami anyipé lagi duda. Jute. Ngo main jute. Anyipé lagi duda. Mam no kami. Aiye, kamma. Aiye, kamma, nok ané, nok kaduda. Mama, mam. Ai, beno bí hadungku. Kamma, kamma. Ko, aso kamma. Mam, tatdun. Kalikin. Mama, aséng matom nintola. Tobu ngano mar makade. Aiye, aséng matom to. Aséngé. Holo lento. Aséng. No ngokké atér bírmé. Ngolukké abu sidodokké. Hé mam ngonyi nom kapé usatun. No tu kendung. Nom bettén tani yupé émna ngolu méto. Nom ngo kendak. No ngom misa lumayé émna. No ngom aro agom lupayé. Sé tani kídí séng lukonam dokkon. Sémbulum ngo okkam tan modun. Aiye, tobu ngade luma marma. Mam na luté maye so. Aiye, aiye, marma. Okkam tan pek modun luto. Abu. Aya bí ngom ménamé idung émdak. Ngo gom bím ménamé idung. Bíkké ané abum gíbola ngom kokap gíyé émdak. Supak ngo bímém tura dumayé abíng. Nom ko bala porikka mélikkai, milo kangka mélikkai. Okko biyal gídung kuno. Nom ko silo mama. Nom ko silo mama. Gartamam. Tobing. Gartamam. Tobing. Nom, nom, nom. Mam. No hoi mun mape. Nom mélikto. Milo hilo mama. Tobing ade ima. Kaina nama ami kita kangir dune. Tobing ade ima. No, duto. No, no, mama. No, rinna, no, hué duto. No, hué duto na. No, no, mama. No kapil ko agom tanman. No sakkom kapiton. No kapil agom tanman. No sikan. No hué siko. No hué siko na. Tobing, aba, Ami tani dé imé mana kama. Ayangé bírmé. No ayama mílo kula aya ena sémé. Aiyé, amolang kuju ekum holo. Bé natami déta adé dobomdung. Kangkíto, bé natami déta adé dobomdung. Domotok bím. Aiyé. Taminém domotok. Ayangé. Tapaném domotok. Bíkké min bírmém ngom lagima. Bí ingko matakan. Bí ingko koi gela adungkun. Ngo gílen ko kama supak. No ayama mílo kula aya ina ba. Lagima. Tani dé imé mana kama. Tobíngé, dé luma. Omé, kaju omé kai. Aku malangku kai. Kaju omé kai. Kaju, kaju. Kolo lasingé. Kangkí nok bíbíngké itkuém. Kangkí nok bíbíngké itkuém. Kolo kangkí. Atuklokom ituné nom. Abu kai he ituné. No abíng kida, botté kida, nokom kensipé lagiduda. Ko, ko. Mamé. Oi. Aséng mé hoptom to. Kaliyén no asé mé? Bí ngo medical tokboyé. Medical lo kaliyén? No ngo koliyén mídun? Mípénam lupénam atí takama. Takamé kinyin kai. Bí ngo édé akidok yané dém nala apak boyéné. Are tobíngé no dékén agom lumaida. Are kaida ngolu. Ajé botté koyém ikatíém ludunaba. Bíké milolok ané abué lududa, gísayém la lududa, ayém lududa. Bulu gísapénama. Bulu gísayém supak lom sob puyabo. Supak édítkol ngolu toyaton. Bí ngolu aru toyala mabo. Bí nganga kabomna aki ki putala dolot gígol duyé. Amé ngolum yirkamaén. Ngolu gílen gasuma apai duyén. Ngo bulum toyala mabo. Ngo bík akidok yané dém, silo medical olop gípogel lapagé. Bí ngoluk tupté sém taparu deko. Bébínga, ngo doctor ém gíma. No bojéko ludung ngo, ngo aki sok angém lapak suma. Bíkko ingko imur ko kadun. No kom nugai. Bébínga. No kapé lapak suma? Mama, tobíngé dé ima. Mama, no lapak suma sé kumsu duramai. Mama, no lapak suma sé kumsu duramai. Tadun, mama. No agom luyo. No lapak suma. No lapak suma. Apa kamu late? Dé ima, dé ima. Tobíngé mato, mato. Bírmém dé ima. Aye, kamma, kamma. Tobíngé ulo, dé ima, tobíngé. Bíngé mamai. Bíngé apa ye? Tobíngé, tobíngé dé ima. Bíngé mamai. Bíngé apa ye? Malik ke mam. Mam. Langan, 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 dukkoto. Mam nu sakta. Tobíngé dé ima, dé ima, dé ima. Bíngé apa ye? Malik tu mame. Dé ima. Malik ke. Langan, langan, dukkoto, dukkoto. Dukkoto, dukkoto. Langan, langan, dukkoto. Langan, asaga dukkoto, dukkoto. Tobíngé mama ulo. No dolu angkuma dai. No hukum angkuma. Tobíngé. Ulo. Tobíngé. No dolu sok mote kipaken. Aseng! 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 Aseng. Hai, témai Aseng bí kadun. Asengé, nom kaju kaké ngom matana no hua dudun. Kapéikan, nom kapila abíngé démton? Abu bí ngom, amoi kulo amu kumai. Ngom lupaktung. Ngo kapé ayékun. Bila gíkumai éndéké mapala. Mimum ko dé hadungkan mai da. Aiyé kamma. Ngo kadung nok angong no kapila kabdun. Aiyé kamma kaju ngo aboiku. Aiyé kamma kaju nok aibí nom domdungku. Ma, ngo angkumai. Ngo kapé ayékun. Ngo alangkumabo. Ngo hikapé gítílo siyébong. Ngo howung duyébong. Aiyé, ngo malíkté. Aiyé déké mapala. Angong no déké mapala kaju, ngo gíkumlo dulangkupé déké mílo. Kaju angong, kaju. No atí mípanam kamang kaju. Kamapala. Kaju, kaju. Aiyé, atí mípanam kamang pasomapala no. Kaju téyolo salangkupé. Sikapé iyépé mísumangai ngo. Sémmarpé ngasodém dopainépé mísumangai. Arorupé ayamé ngo mítungai. Igela bí ngom mípangai tukuma. Ayang bí ngom ngo okolai kapéil duson. Bí ngom lékohin hapalahin katukumang. Bík ané abuém habola ngom aralu kokapé hayé émdungai. Hilo lopé bí íngkolo yéduna. Atí koborém patukuma. Bík dolung íngkolo ikana. Démko ngo kenna tukuma. Supak ngo íngkolo banyén. Séko míngkíyén. Supak abu bígom ngom akumolo yamo tukuma. Ngom patpayé, mopéyé émdak. Ngo supak íngkolo gíyén. Íngkolo yéyén. Aiyé Aseng, no dung mapala. Nungé! Nung! Hai Aseng, no gabeng ba nungku manapé arang lo rusi gítalangko. Manapé? Kaju kaju manapé rusi galangko. Nungé, hol enkito. Kapé kana abíng? No, Aseng mé dubo dun ya? Abíng anyongko dumo potun na. No kail bím so dubo dun? Bím ho dolu ho dumo mayeda. No bím ho kumo dumo lamaya. Bím tomnen tala. Aseng mé anyongko dumo potola. Ma, no agom tan ma idu da. Bím tomnen tala. Aseng, no ingko bidinso, no dolu duyam tuda, no mi dolu sé kai kukam na lutunga da, no ingko bidinso, no dulamai, no lento, ho lento, ho oito, ho hapatok, nom dolu duyo kam tunga da, gíto, ho ato, hopé, nom ho duyo kam tunga da, no kapila ho hala dungkun, no lékoda dolu hangkumala. No ta yana dém kolok kébom tak kuji do otoka. Hei, tatdun no. No alat kumapé dai, lékoda. No tatgapto, no lékoda ho kumsa amo kumapé. No lékoda ho alat kumula no ngo pasoye. Hei, no lékoda ho alat kumala. No lékoda tatgapto, sika aralo sinso. No lékoda amo mapéka.